taeao afua le taeao ua maua, le maleifuaga lelei Samoa si ou atunuu pele i lenei taeao fou ua tatou maua, aua ua tuanai atu i atuava ma atuvasa fita o le pogisa sa tatou tofafa ma malolo, a lea ua tatou alafai mai lelei na saunia e lo tatou Atua. Lenei ua tatou toe feiloai i luga o peau ma galugalu o le ea. Ua alu aso o le faitauga o aso, ae o lo o tumau pea le alofa o lo tatou Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Malo afua ailao ua maua le aso, aua ua tatou patipatia Lona agalelei ina ua Ia faagoto le vaa o mala, a o le vaa o manu lea ua tatou aeae ai lea manu ua ulu i le manuia matalasi ua saunia e lo tatou Atua. Le Aso Toonai lona lua, aso 12 o Novema 2022, talofa, talofa, talofa lava. Le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, faalua ma le Kofa Mo 88.0, 94.3. Faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata, so o se fata tapuai, ia aemaise foi le usoga, aemaise foi le paia o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma latou Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Ia faatalofa foi i le maleifua mai o nai tama ma tina matutua i lenei taeao fou. Ia malo lava le onosai soifua matua o lo o i ai outou. Ia faamoemoe pea ma tatalo pea i le aunoa i le Atua, foai mai le fiafia, ia aemaise o le manuia ia te outou matua matutua. Ia o le tatou polokalame lea ua amata ina ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e 7, ia ona o nai tuatuagia foi o le inisinia i lenei aso, ia o le a faatopetope ai foi le tatou le tatou polokalame i lenei aso, ia ma le afioga i le Polofesa pei ona masani ai. Aso a taeao, ia o le aso tele lena mo tatou pe a pule alofa le Atua e taitai atu i ai lou soifua ma so matou ola. Ia ae malo lava le faafogafoga mai ma le maleifua mai o le mamalu o le atunuu, ia o e ua mafai ona maua mai le amataga o le tatou polokalame i lenei taeao. Talofa, talofa lava. Ia, malo soifua manuia i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia, a o le Faauluuluga o le Aiga Malosi, Tama Faasausau a le itumalo. Ia, o le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia po o lau fetalaiga foi Tupaiiloa. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Faatalofa atu foi i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso i lau susuga i Nuu, ia, po o lau Afioga foi i le Tamaitai o le Maota, i lenei taeao matagofie ua tatou aulia ma le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu foi i tupu ma ee o le tatou atunuu, lea ua uma ona e faatalofa foi i le paia lasilasi. Ia, o le manatu lava lea e tasi, lau susuga i Nuu, tatou maua mai foi lenei aso faaopoopo i le aso o le tatou ola. Ia o le viiga lava e sii i le Atua, tatou fealafai mai i faluga malu o le taeao fou. Na i ai lea o le manatu maualuga lava i lenei taeao, viia le Atua. Atonu foi se taimi, ia tatou agai sao atu loa i le Afioga i le Professor i Samoa, e tusa foi ma tulaga sa tuua mai ai le tatou polokalame lava i aso, i nisi foi o tulaga foi mo le agai i luma o si o tatou atunuu, e fesoasoani ai foi i le tatou faigamalo o lo o tulai mai. Ae malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou, Toleafoa, sili ma le taua, ia o maua pea le malosi aua le tautuaina o le faafogafoga mai o si o tatou atunuu pele i so o se tafa o lenei kelope o lo o oo atu i ai le tatou auaunaga masani. Faatalofa atu foi i luga o le upega tafailagi i le au tusitusi a le Api o Foliga, le uso foi ia Tepora Mika, ia o lo o mafuta mai ma faatalofa faaaloalo mai, aemaise foi Moana Nuu, ia faafetai mo le faatalofa faaaloalo. Ia faapea foi le uso ia Trish, ia lea ua toe oso mai ia Trish Lemusu. Muaulu Lelei Leota, faafetai mafuta mai. Christian, Christian Polu, ia viia le Atua ua tatou feiloai Nei taeao Miti Edwards, ia good morning. Ia faapea foi ia Toleafoa Esera, ia faafetai le mafuta mai. Georgie, ia viia le Atua manuia lenei taeao. Fia, manuia lenei taeao i te otinā. Ia faapea foi ia Violeti, mafuta mai. Tumama, ia viia le Atua. Sieni Seloti, ia faafetai le mafuta mai, ia faapea foi o faatalofa faaaloalo mai, faataape o le filemu faamaopoopo, ia viia le Atua i lenei taeao fou. Ia talitonu ia faapea foi Vaiee, ia faafetai Vaiee Evile o lo o mafuta mai nei taeao, ia faafetai le tusitusi mai, faafetai foi le faatalofa faaaloalo mai. Ia ae o le pese lea o le a taina atu mo le mamalu o le atunuu, ia faatalofa atu ai faaaloalo, ia ma tatou mafaufau ai foi i le alofa ma le agalelei o le Atua, taitai mai o lo outou soifua ma so matou ola, lenei ua tatou toe feiloai i luga o peau ma galugalu o le ea, ia pei ona masani ai le tatou polokalame. E i ai nai isi aiga ia o lo o alafai mai i le loi matamaligi, ia i ai pea le faamafanafanaga a le Atua, ia o le O le pule a le Atua, o le ti'a e le seua e se tasi, ia ae aua foi ne i galo, ia, o le afioga, o le fetalaiga lava a Iesu, pe a na leai se mea tou te nonofo ai, se manu ua ou alu e sauni, a ua uma ona sauni. O le mea la lea, ia na o le tatou feofeoai lava i le lalolagi nei, ia a o le tatou nuu moni ma le nofoaga moni, ua uma ona tapena e le tatou Tama i le lagi mo tatou o lana fanau. Ia vaai la oe ke ua e le alu i le fale lea, ia po o le nofoaga lea, ia pe afai e te loto tiga pea, ia ma e ita fua i le isi uso a tagata e aunoa ma sana agasala, faamama le loto o le tagata, ia aua lona toe taimi, aua o tatou e ivi uma lava le maka, e le faapea e i ai se isi e pupula faasoloatoa ona foliga, ia e i ai lava le taimi e piilima ai ma, ia e lelei lava le piilima atu, ia a o la e alu i le nofoaga na saunia e lo tatou Tama i le lagi, maua pea ma ia i ai faamafanafanaga a le Atua i nai aiga faanoanoa. Ia o le pese lea mo outou. Le viiga o le Atua Soifua, na lagiina e le aufaipese Katoliko mai Paia i Savaii. O le pese lea e iloa lelei lava e le inisinia, ou te fiafia i lenei viiga o le Atua, e te fafagu ia te au i lea taeao ma lea taeao. Ia viia le Atua ua tatou alafai mai i lelei, i faguga lelei o lo tatou Atua. Faatalofa atu ai Piuiva i lenei taeao fou. Ia malo foi faafetai Filipo Tuisaua i le faatalofa faaaloalo mai, ia aemaise foi le faletua ia Feau Taito Swan. Ia faafetai le faatalofa faaaloalo mai i lenei taeao. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou Polofesa Doctor Afualo Luagalau Salele Wood, ia i le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i lenei foi taeao fou i lau Afioga i le Polofesa. Ia malo lava le soifua manuia, malo le onosai, malo le tautua atunuu, ia aemaise foi o le tautua i le Atua e ala i totonu o Ekalesia o lo o ala atu ai le tapuaiga i le Atua. Malo le soifua. Ia, faamalo, faamalo le soifua i lenei taeao aemaise le Maota Viiga, ia, i lau susuga Ainuuu, ia, aemaise foi le Afioga ia Toleafoa, ia, ma le susuga ia Mike. Ia, manaia lava o lea o le lagi lelei ia o i nei. I manaia le susulu o le la, ia, ae i ai lava taimi foi lea ua oso mai foi le savili ia ma aumai le suatimu, ia, a o lo o manaia lava le tau i nei. Ia, faafetai tele lava mo le tatou polokalame faaauau. Ia, e faatalofa aloaia atu foi i le tatou, ia i latou foi o e o paaga tumau o le tatou polokalame. Ia, malo le soifua laulelei, ia aemaise foi o le mamalu o Samoa. Po o fea lava le tafa o e maua mai ai le faasalalauga, ia faamalo foi le tauatai. Ia, faamalo aloaia atu foi ma faatalofa atu i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, i le galuega o lo o faifaipea i aso uma o le tatalo mo le manuia e le gata o tatou Samoa atoa, ia, a o le lalolagi atoa ma le tele o nei mau faafitauli o lo o tulai mai. Ia, faatalofa atu. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Polofesa Doctor Afualo. Ia, ua ou toe tali atu, ia, le saunoa le Afioga Tapaau Faasisina. Ia, e faaoo atu le faatalofa faaaloalo mai foi a Tepora Mika. O lo o faatalofa faaaloalo atu i lau Afioga i le Polofesa Doctor Afualo. Ia, faapea foi ona faatalofa foi ia Doctor Tuilaepa Sailele. Ia, ma faapea mai, Cheers to Aliimalemanu and alofa and Sapoa. Ia, ia malo soifua manuia timu auvaa Tito, Toleafoa. Mea na ua vevesi ai nei mea o lo nofo faalau mai ngā cheers o lea anu. Ioe, ia, lea ua saunoa atu foi ia Ainuu ua fai ma matou sui i lau Afioga i le Professor po o le fomai foi o le tamaoaiga pei ona lausilafia e le mamalu o le atunuu. Ia, le agaga maualuga lava, faafetai lava o lea ua maua le tatou mafutaga i lenei taeao matagofie. Ia, lea ua molimauina le susulu, le alofa ma le agalelei o le Atua i Samoa. Ia, ae ua aumai le tatou Koviti i Samoa, o lea ua faalogo foi toe faaopoopo le isi 4, lea ua 12 ea po o 8 ea po. Ia, faamalo. Ia, o iloa foi e faapea, o le tala a le aualii foi lea, le, ia, o tala faatama, mai ia, o le mau a le aumala fai mai faifai lava nice. Ah. Ia. Ia, a o le tulaga lena lea i ai, ia e sao o lea ua toe faaopoopo isi numera. Ia e talosia ia o na o le pauga, aua e i ai lou talitonuga e iloa pe sili atu se fuainumera ona o lea lava e o la e, aemaise o i latou foi lea na malaga mai ia ma e na la sa i ai le ia le virus. Ah. Ia lea ta lea tatou te malamalama uma lava i ona tulaga, ia po o a la ia ia ni auala foi lea e taumafai e taofiofi ai, ia ae e faigata. Ah. E po o le a foi lava la le e mautinoa ai o i tua ae o lo o galulue pea le aufaigaluega i le 24 itula e le malolo. Ah. Ia e le gata la o i latou o tausisoifua ma fomai ma i latou uma o la e auaunaga lagolago foi ia mo le Matagaluega o Soifua Maloloina. Ia o la e le quarantine, ia aemaise la o latou o lo o i le o lo o faaauauina pea le galuega faa-soifua maloloina. Ia talosia, talosia aua o le pei lava o le lagona lea i ai i inei, ia aua ne i ne i alu i tua ia le virus a. Pei o le mea la e tulai mai Tutuila, ua e le o toe maua mai se tala lata mai ia o talitonu ua fai si saosaoa le ia le alu o le ua la ua ua oo i luga i le 80 masalo e po ua sili atu i luga. Ia, ia ae na amata ao, na amata i lalo lava i fuainumera laiti lava ia. Pei o le, o le atugaluga lena lea e i ai nei, a o le olaga lava ia i nei, ia, ua manaia e se, e le tioa foi a, a, a matuai tau malosi ia, ia Ukraine. Ah. E, e, e foi lea e puipui lo latou nuu ona mo mea o le saolotoga. Ah. I le, i le ola saoloto, you know, that freedom, why, ah. Ia, pei la o le mea lena lea ta te vaai i le manaia foi lele o le saolotoga foi aua o lea ua aveese uma ia ia aulape o le o le Koviti mo lenei taimi. Ah. Ia, afai ae te ua te ua i ai nisi Toe koso foi lea o le pa. Ioe. Ia toe foi foi la ia lea ia e e moi lava foi lele. Ae e ma pe a pe tasi lava le vaiaso, ae a umiumi atu loa, ua ese lava lau faalogo. Ia, o au foi la ia ma au vasega i, aua o le Iunivesite lava ia ua faaaoga uma lava polokalame i luga o le upega tafailagi ma i le, i le, o le Moodle ma isi, ia, e matou te talanoa lava la ma le aumatutua ma vasega la e fai. A ua uma lava na ou, na ou faamatali i ai, e toe tupu mai loa se isi, ia lona uiga, tatou te le toe vaai, tatou te le toe vaai mai te au. Ona, ona o le Tulafono, ae vaai ia, ia, ia i upega tafailagi la ua avatu uma mai lava i faamatalaga ma, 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 ma mea uma ma mau uma tatou te talanoa ai, ia ma, ma mo mea o, o galuega e fai, ia o exercises ma, ma latou suega mea pena. E la la ua nofo sauni ala i le toatele a, ae, ae talosia pei lava na ou faamalamalama e ese le faigata o lenei mea o le ola i lalo o mo mea o, o Tulafono foi lea e tatau, ioe, e tataomia ai ia lou, lou saolotoga foi lea e te fealualuai ia ma, ma e, ma e vivii lava oe ia i le Atua, a, ia, a o lena mea ia ua, pei o, pei o mea faapena, e, ia, lea ua, sa ou toe vaavaai atu foi po o le a se lata mai foi lea o, o, o Ukraine, ia e le alu i tua le mea e, ua fai fai tele talosia ia aua ne i uma ifo ae amata mai ai i ina se tau lona tolu, aua o le mea lena lea e tilotilo atu ai. Ia o lea ua oo lava o lea ua aafia mai nei. Fai o taugata o lea ua sii uma ia i le tau o le, o le penisini ma mea uma. Masalo foi na ua faapena Ausetalia. Ia ma le, ia ma le, aua o le isi mea mulimuli lea ua ou vaai atu ai la ua, ua, ua logo mai la e le tele o Minisita foi o Faatoaga i atunuu malolosi foi lea, i atunuu ina ia taumafai la e, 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 e foi lea mo, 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 mo o, oloa o faatoaga, a, oloa faafaatoaga, a. Ina ia aua ne i taofiofi foi lea aua e ono aafia tele le, le food security. Aua mea na e lelei ai Ausetalia ia ma Niu Sila e moi lava ia ae e, e lava lava ia le tele o oloa nei mo le fofoga taumafa o le, o le atunuu ia ma fesoasoani foi i le lalolagi i le tele o mea la e tupu mai ma le Pasefika, a, pei o mea faapena. Ia, a o le, a o le tulaga lena lea e i ai le Koviti. Talosia la, ia, ia aua, aua o lea e, faa, e alu ai i luga loa pe te ua oo atu nanei pe i ai se isi suiga nanei ua e aumai ai i o ia i latou la e galulue ma le fautuaga po o ai nisi ua toe faaopoopo ma nisi foi o la e. E pei o le, o le tulaga. Aua o la ua i ai le, aua o lea faapea ua uma na, na saunoa foi le Afioga i le Tamaitai Palemia la i, i le, i le Komiti lea lea e gafa ma, ma le Koviti. Ina ia tapenapena foi lea Samoa i se taimi e, e, e tatala ai ia, ia, ia tuaoi. Ia, aua ona ua ua tilotilo ia le faigamalo i le i, i mea lea e tupu mai fafo, a, tele o atunuu te pei foi o Niu Sila ma Australia o la ua talatala lemu. Ae ua, ae pau lava la le, le, le gaoioiga la ua fai ina ia, ina ia tui uma le toatele. Ioe. Aua o lea ua faagasolo ia le tui o, o i latou foi lea e, e i lalo o le 11 ia, ia tausaga. I tamaiti aoga lea ua faagasolo uma nei. Ia o se fuafuaga lelei aua o mea nei ua uma ona faataoto mai tua e e Tuilaepa foi ma lana faigamalo, ia lea ua faaauau lava. Aua e leai se isi vaifofo e tali atu ai. i le faamai. Lona uiga, o le Koviti lava ia e le toe alu ese, e tai pei o le flu. Ae faigofie, a faapea e te ua e pisia i se taimi, ia a la e i ai le avanoa, e tele le avanoa e te ola ai. Nai lo le mea lea o lou pisia, a la e le i tui oe, a lea na e alu e sulu tetee foi lea. E te le manao e fai sou tui. Ia na o le ua e mai ua tigaina, a la ua faasea mai. O le a le mea ua solefai ai faapea ia. Ia, a o, ia, o le Koviti e le faailoga lanu le Koviti pe a faapea na. Pau lava la lea o le talipuni mo lenei taimi ia o le fai o tui ia ina ia fesoasoani i le, aemaise lava le immune system i le vaega lea o le tatou tino lea na te tetee atu i mea o a uma manumeaola ni uma, siama, virus ma isi meaola ni uma e ono mai ai ia, tatou te mamai. Ia pei o tulaga la na. Ia aua o la e, aua o Amerika ea la ua sa i ai le, o kamupani lea lea e gaosia mai ia pharmaceuticals a lea e gaosia mai ia vailaau. La sa taumafai lava foi lea e taofiofi ia faamatalaga i totonu aua le aumaia i fafo mo se 20, se uma pe 25 tausaga. Aemaise o le gaosiga o le tui. Aemaise lava la ua matua i ai mo mea o side effects. Aua so o se tui lava e i ai, ia e pei o le musu la latou ia e faailoa uma mai ia mea e ono afaina ai ia le tagata. Ia la la ua tatala e le Faamasinoga e leai se mea o le a taofi fua e tau tau pea na aumai faamatalaga ia i tagata ia aua o la ua tele ina tetee ai. A o le mea la e malie ai foi lele o tilotilo te ia. Pei o le isi vaega na la e finau mai isi foi la e ona e mafai e le faapea mai e mafai e le virus aemaise la le Koviti lea, le Covid le lona e mafai ona suia le structure o le DNA. And that's quite scary. Ioe. E foi lele i totonu, aemaise la i le tatou foi le DNA o le ogatotonu lea o le ola o le tagata, a o i lea lea e feaveai uma ia ia tusa o le instruction manual. O le so se tagata, so se mea ola lava. O tonu lava la i lona DNA lea faa-Peretania o le deoxyribonucleic acid. Ia, o ina uma lava la i ai uma faamatalaga uma i le fausaga o oe, o lou, o oe, aua la ua mautinoa lava e le tutusa tagata uma. So e eseese uma lava ia genetic make-up, mo mea o blueprints. E pei ia o le tusiga o le ata o le fale, it's like, it's an architectural design, le DNA la. La ua fai mai i lalo la pei o isi la mea la sa musu ai ia tele o kamupani lea latou te gaosia, te ua tetee tagata. A o le moni lava, e tupu le mea lea. I lalo le la manatua leaga o le taotoga mai tusa o le faavaa ai o le Covid. Ia ma aemaise la mo mea o viruses. Aua o le Covid o le virus. Le mafua mai, aua le isi le mea e tatau ona malamalama ai le toatele, aua e na o i latou lava foi le soifua maloloina ma le toatele foi e ese mai lo le fungus, manatua o le fungus, o isi ia mea o na ni lava i ai ma isi mo microbes e ma bacteria, a o le virus la, e le se bacteria. O le faigata lena o le virus lea, ona le e manaomia la e le tusa e le se mea e ola foi lea. It's a non-living thing. Ae e manaomia e le virus lea ia se RNA, mea lea ka o le, aua e lua mea o le DNA ma le RNA. O le RNA la kusa o i ina na ke o le messenger, kusa o ia na ke feaveaia le DNA lea, le feau, le code le i totonu. So se mea ola lava. Ia, alu atu loa lea o le, avatu loa lea o le virus, alu loa lea i lea i totonu, i alu i totonu o le DNA lea. O i la lea la e amata ai loa, lea e te vaai i le tele o ata lea e faasalalau mai o le structure o le Covid. Na e alu i totonu, e ave atu alu i totonu o le DNA na na, ia na fai ai loa, ioe, na fai ai loa lea o le taua ma mo mea o white blood cells, mo o sela foi lea, pae foi lea, aua o le latou lava ia galuega o le, o le, o le, o le tau foi lea aveese atu le tele o siama uma ma, ma virus ma mea ola nii foi lea e le aoga mo le tino. Na la lea na e mafua ai, a faapea la e malosi tele le Koviti pei o le mea lea na amata mai ai. Lona uiga a e ola mai, a e sao mai, e tele, e uma ona ua i ai le suiga o lou DNA. A o latou lava la ia la na feola mai, ia ua i ai foi la, o le suiga la ua malosi, ua malosi ai foi le tagata ua. Pei o le isi la mea e le o malamalama i ai le toatele foi lea ona e o la e pei faapea latou ia i le suiga e ono aafia foi le feote ai. Ae o le ua matua foi o tui le tui ai tatou. E mo mea o e faa-Peretania these are weak antigens. Tusa o siama ma virus vaivai lava foi le. Na le na tui i totonu o tatou, a le kui mo mea o kui foi lea tui ona ia ma tui ia o le kui penisi o a uma tui ia. E o atu loa le i totonu, ia ona faaaoga loa le lea, ona fai loa le lea o le taua lea ma sia ma sela papae white blood cells. Ia ona mafai loa lea white blood cells ona tape, a o le taimi foi lena ua mafai ai e white blood cells lea po o sela papae lea ona fau ia le mea tau, ia foliga e oo la e toe sau la le siama sao, a la ua mafai ona tali i totonu o le tatou immune system, tusa lelei lava la. O le mea la lea e ala ai ona tui tatou i le i mea ia i nei i vailaau la ua i ai, ina ia ave i totonu i le tatou immune system. E fau la ia, e fau la e tatou tino ia auupega ia e tetee atu ai. Lea la e mafai ai loa la i a sau la le siama sao la ia po o le virus sao, a la ua mafai ona tali. La ua mafai e le tatou immune system. Pei o le mea la la e sau tilotilo i lai pei sa tau popole ai toatele, a o lou talitonuga e le se mea e popole ai fua. Ona o le taua o le mea lea, e pei lava o le flu foi lele, le influenza ma le tele o mea nei. Lea ua i ai foi vailaau ma fualaau e fesoasoani e tau taofiofi ai, a o virus lava ia e faigata ai. Ua manatua foi o vaega uma nei, o vaega eseese nei o le SARS. Manatua foi le virus lena lea na amata mai foi lea na amata mai Saina lea na faasolo mai i moa. I le flu lena lea na tele na aafia ai I o i Cambodia ma atunuu faapena. Ioe. Ia mea faapena, ia, na, ua o vaega, ia ua alu la ua fesuiai mea, ua mutate, ua faaaoga le upu. Na la ua tusa ua liu. Ua liu, tai pei la o le mea lea na sau le COVID, le COVID-19. Ai ke ua mutate loa la ia i o India. Lea la e sau ai le Delta. Ua sau ua toe sui le, ia, aemaise lava la i koga o le kou. Tusa o kou lea, le DNA lea, na lea, lea. Fesuisuiai mai. O le mea la, ioe, o le mea la la e tupu nei, o i la i, te pei la o le AstraZeneca ma isi kamupani lea e faia nei, ia vailaau lea ua aumai, ma le Pfizer, Pfizer ma isi mea. O le mea la na ou tilotilo i ai i suesuega la ua fai, o la e ua faitio mai isi atunuu e tatau ia i kamupani nei malosi lea, aemaise lava Europa, e tatau ona faamatuu atu ia latou ia le technology, po o le poto po o le tomai faapitoa la i ai e fai ai, aua o le taua o le galuega lea na fai i lalo o kamupani nei, e fau e latou le RNA, le mea tau o le messenger, le messenger e na te avea, o le technique la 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 e le o mafai ona maua e Saina, e ese foi le faiga e Saina la e fai ai. Ina ia malamalama. Tusa la o le messenger RNA la lena lea la o le technique la na lea e puipui lava e kamupani nei, pharmaceuticals nei, ona leaga e patent e latou, fai mai latou ia, a faapea nei te i ua matou avatua, ia lona uiga o le a aumai fou ua tele lava le aafiaga mo aemaise o le faatauina, ua pei ua aafia ai ma le polofiti i lalo i mea nei. Ia, a o le mafuaaga lena, o la foi la e puipui lava ia kamupani nei, aua foi o le latou, o le mea totino a latou, i lalo o mea nei o property rights, e le mafai ona latou avatua ia, aua avatu loa ia, aua o lenei vaitaimi ia le poto lea ua i ai, ia ua avatu ua kopi mai, ua te ua sau i luga o faatau mai luga ia ni vailaau nei i le internet ae le o pei o le tulaga la lena la i ai. Ia aua la e alu, o le taua foi o le mea lea e tupu mai, o le, o, o le, o le tauvaga, tusa o le tautuuga lea e fai a saienitisi o, o Sisifo, a le West, ia ma o, aemaise la o Saina ma Lusia, aua la foi e i ai le vailaau a Lusia ia. Ah. E foi le vailaau Saina ia, aua la e faasasaina na avatu vailaau e faaaoga i le, i le Sisifo foi lea. Ia ae pei e malosi atu la le vailaau lea lea ua faaaoga nei e tatou, ah, lea sa fau mai o i Oxford ma i Peretania, ia ma Amerika, ma i foi i Europa. Pei la o tulaga faapena. Ua aoga foi lou talatalanoa i faamataupu foi i faafofoga le atunuu i le i malamalama ai. A o le taua ia o le tui ia, ia ona o le lagona lava ona i ai ekalesia ia latou aoaoga i mea faapea. A o le upu moni lava ia te au lava ia, ia o le vavega ia, o le vavega. E le mafai ona tatou, aua e tupu lava le vavega i so o se taimi lava pe a faapea e manaomia ma e o la e i ai le, e moni le, le, le lagona faatuatua foi lea e saili ai ina ia faaali ai le mana o le Alii. Ae ou te talitonu o lea ua tatala e le Atua lona, lona, lona poto ma lona malamalama e ala atu i suesuega a saienitisi o le lalolagi. Ia, ia aua o le tele o saienitisi lea ma fomai nei na fai suesuega nei, toatele o latou kerisiano. Toatele o latou tagata o le, tagata o le tusi, ia pe tau foi faa-Peretania, you know, the people of the book. Ah, lea la, o la e la e malamalama nei i latou ia lo latou faatuatua i le Atua. Ia ma tatalo foi i le Atua, aua e fai galuega, e fai suesuega ma e tatalo e tatala mai le faitotoa le malamalama foi lea. Ia lea la ua aumai, ia. O le ala lea lea ua mafai ona maua le fesoasoani lea e ala i suesuega ia e fesoasoani la e tau taofiofi ai ma. A o le taua foi la le aumai o mea nei, ina ia mafai lava e le tino o le tagata ia na tetee atu. E tatau lava la ona fai lou tui. Aua afai ae le faia lou tui, e mautinoa lava e tele le avanoa e te oti ai. Ae a faapea foi la e te ola, ia e laitiiti foi pasene o latou e immune, e sao mai, e faaaoga le natural immunity foi lea, ia e le toatele nisi. A o le taua la o le faaaoga o le auala lea lea ua tatala ai le malamalama lea o le Atua i scientist. Lea la ua laveai ai tatou. Ia, ae ona o le lagona foi lea e manao e manao lava e faalogo atu ua fetalai mai le Atua, ia ina tu ia i luga savali, ma ave lou moega ma e alu i le fale, ua e malolo, ua pula ou mata, ia mea faapena, ia o le lagona ia, lea ua aumai, a fua foi i le tele o faamai nei ma suesuega, ia, tai pei o le polio, le isi nei faamai matua pipili aua e i ai le manaia foi ia o le molimau a le isi tagata na matua musu lava e fai le tui. Ia ae peitai loa ua, ina ua ola la foi le ina ua fai le tui, ia o lana ia molimau ia i le lalolagi, e le se mea o le a faatautee aua e le se mea foi lele faapea o taumafai e fasiote ai oe, e leai. Ona o lea ua uma suesuega i le tele o mea e fai. O le auala lea e mafai ona fesoasoani ai. Manatua foi o le tatou tino atoa o galuega paia, o galuega mamana o le foafoaga. O le upu moni lena i ai. E le gata o tatou a o meaola, ia o le siosiomaga i laau uma lava. O mea uma lava o le foafoaga paia a le Atua. Ae a lea la ua tuu mai lava, ua galue lava le foafoaga ia. Ae i ai lava taimi e tutupu ai la mea nei ua o le mutation i lona faa-Peretania, i lou when the cells are copied wrongly, e faatau la agai i lalo i le DNA, aua matua e kopi mai le faamatalaga o le faiga o lou isu, matua le i totonu, mo se faataitaiga. Aua vaai mo tagata, e i ai isi tagata e le mafai na foi le na roll, e le mafai ona na taai foi lele i le laulaufaiva. E i isi e le mafai, they cannot roll their tongues. O isi mo mea ia o tua i le taliga, e solo atoa, o isi e i ai mo mea o earlobes. Ua e maua, e mafua ma mea na e tonu, mea ia o le DNA. Mea la, o faamatalaga la ia, la i totonu o le, la i totonu o le DNA lea. Ae afai la e faaaoga, a mea uma nei o le fofoga ua uma ona fau e le Atua. Ae e mafai ona sui le faamatalaga o le ua uma mai ua, le taimi foi lele e toe foi i tua i le feusuaiga mea uma. Ua le sao le kopiina o le faamatalaga o le faiga o le taliga. Ua avatu ua sese foi lele, ua avatu ua ese le mea po ua avatu po o se vaega o le issue la ua, la ua, you know, ua leaga e tupu, mea la lena e tau o le mutation. You know, when the cells are copied wrongly. Ae ala la ona mafua mea na, ona e i ai le mea tupu i le siosiomaga. O le tele lava la le mutation, le tele na aafia ai mo mea nei o le uila, le tele na faaaoga le mea nei o le, aemaise lava mea nei o nuclear ma le tele o mea nei. Le radiation, le malosiaga na mai le la, manatua foi le talatalanoa i le isi vaitaimi. O le malosiaga la na ma isi malosiaga, e mafai e le malosiaga na na sui le faavaa lea o le tusi lea lea e i ai uma le fausiaina o le tagata po o le mea ola. Ia na oo lea sau le, e oo atu i le isi tupulaga, ua ese ia mea la e tulai mai. I le mea la lena e taua ia e toe foi foi i lalo o le, i le, e tatau ona tatou tausia lelei le foafoaga ua uma ona aumai e le Atua ia tatou. Aua o tatou o le faatumutumuga lea o le palealii o lana galuega. Lea ua tuu ia tatou, tatou tou te vaaia uma le foafoaga i mea uma lava. Ia, a ona o le naunau tele o le tagata i lona tamaoaiga ma lona siosiomaga ina ia faaleleia, ia, ua soleeli le minerale, o a uma mea, ua matuai saili lava le poto salalau ia ma le malamalama i le mea e oo i ai. Ia, o na mea uma, e afua mai ai ma fanau mai ai le fausiaina o ni oloa fou ma ni auaunaga fou e tautua ai le ola o le tagata. E mafua mai, i mea la e tau i lalo o le consumption of goods and services. Aua o mea uma lava nei, aua e tele lava ina ou faamalamalama foi i au vasega. O le tele o le afaina lea ua tulai mai i le lalolagi, ona o faiga faavae faale-tamaoaiga. Oi lelei. Ioe, a tuai la nisi foi lea i le tele o mea lea ua tulai mai nei, e le gata o le siosiomaga, e tuaia lava a matou economists. You know, ona o le moni ia, because the economic policies drive the agenda. E le na o Samoa la, a o le lalolagi, e le na o Australia, but the whole world. I look at the UN or the IMF, World Bank. A o le fatu atoa o lena faamoemoe, ina ia lelei le faaleleia le ola o le tagata i lona tulaga faalenatura, the natural health. Lea la i ai, tauna i ai sau galuega, tele ia lelei le vai, lea la i lalo mo mea ia, tai pei o vaega foi e 17 lea na ou fai atu ai, i Sustainable Development Goals. O mea uma lava lelei le ia aua ne i faaitiitia le mativa, leai se mativa ua i lalo, ia e oo i le fia ai ma le matelaina, o aoga ia lelei le ola aoaoina, ia tutusa uma ituaiga, gender equality, ia le gata i lea, ia lelei ona faaaoga ia aemaise o vai ia mama le taumafa. O mea uma nei, e agai uma faiga faavae nei, ia, ina ia puipui ai ma faaleleia la tatou, le tagata, le tagata. A o le siosiomaga uma i mea uma lava la i ai, na aumai le Atua i le tagata. O ia e na te vaaia lelei. We are the custodian, we are the stewardship of creation. We are the custodians. O le mea sao le tala. Ia, ae ona o le naunau tele la i faiga faavae la la lea. Tau te manao a foi lele ua vaai atu sau taavale a, ia, you know, all these, ina ia faamalie a, i faa-Peretania ia i lalo, you know, to satisfy needs and wants. Ia, a o le satisfaction lena po o le manaomia o mea nei faalelei ai lou tamaoaiga, e tatau la ona i ai ni mea faaaoga, tai pei la le ala ai ona ai le minerale, e tā ia le vaomatua e aumai le, aumai le ogalaau la i ai e fai ai fale. Ia, o mea uma lava pe fai le faatoaga. A tā la le vaomatua, ia, e manatua la oe le tele o mea ola la i lalo i lalo i le community, le ecosystem. Tele ia o mea nei. A o lea la la tā nei la le tele o le vao nei, ae le toe totoina. Ia, o le a mamate uma tele o mea nei o le lele. Ona aumai loa lea o le laupapa lea le ogalaau le isi e vaega ma fafo. Ia, ona fai ai loa lea o mea ia tatou te mananao e faamalie ai la le manao lea faaletagata. Le manao lea ina ia lelei le mea e te nofo ai. Ia, o a uma mea e faaaoga uma ai le laau ma mea uma lava, ia ma isi mea lelei. E uma ifo la le faaaogaina uma o le punaoa lea e i totonu o le siosiomaga a le Atua, ua malepe le siosiomaga. Ioe. Ua malepe. Lea la ua ou toe ou faamatala ai i au ia tamaiti aoga fatu, o le mea la e tatau toe fai, Aua e i ai le isi mataupu ou te avea o le environmental economics, a. O fai atu, o lea la ua toe, lea ua i ai isi vaega fou lea o le tamaoaiga i totonu e aoao ai outou, ina ia tautuana lelei, avea outou ma faufautua foi i le Malo i le lumanai. A i ai ni faiga faavae e tou te iloa e afaina ai le siosiomaga, ia matuai fautua lelei i mea nei, e le gata ina ia faaaoga, aua e tatau ona faaaoga ia le punaoa, a ia faaaoga i se auala e mafai ona ola faaauau pe faaaoga le, ou te faasamaoina le sustainable, a, ina ia e ola faaauau foi lea, ia aua ne i, ne i, ne i, ne i muta le faaaogaina o le tele o le tamaoaiga nei, aua o le mea lena ia, ia matua fai ai lava. Ia, ona o tatou e leai se mineral, a, e leai se auro, leai se koale, a, le tele o mea nei o le kopa ma, ia, a o nai o tatou uso le i le Pasefika la, tai pei o Fiti, e oo ai Papua ma Solomona, a, o le matuai tele o le tamaoaiga lea i mineral nei. Ae ua ou vaai foi la i ai tai pei o le i nai Bougainville, a, manatua foi le taua lea sa tupu mai i ina i Bougainville, aua lea sa faaaoga, sa eli e kamupani Australia le maina la i ai o le kopa, a, le kopa, I think it's the second largest. Te uma o le kopa mine lona lua le tele lena i le lalolagi atoa. Ua ou tilotilo la i ai i le eliina, o le matuai faaleaga lava, o le, e na o le eli lava, a, na o le fia maua mai lava o le minerale lea e manaomia, ae le faia se isi galuega ina ia pe toe toto pe o a nisi faasiosiomaga ina ia aua ne i. O le mea la na tupu lea na tetee ai loa tagata ma tau ai ma le taua lea na. La ua ave ai loa lea e tutoatasi ia e autonomy ia Bougainville foi lele mo le taimi lenei aua ua faapena uma la le mea lea e tupu. E faafetai lava la au ia i le Atua ona e le o maua le tele o tamaoaiga nei ia tatou aua Toleafoa ma ia ma se foi nuu ana faapea le tele le a le puga le suauu i ei ia ma tele le auro ke fai atu e la e kau. Aua mo mea o faamasinoga i fanua ma mea na a. O le e i la i lalo o le economics e le mea tau o le resource curse a. Tusa o le mala e afua mai ona o le faamanuiaga lea i le ona o le tamaoaiga lea e maua i mo mea o minerale. Ia e le o tupu lea ia tatou. Ia aua foi e le e mativa ia le le ia Samoa ia i mea na a o le e le ia Samoa e mau e oa lava i faatoaga ma. Ia ou te faafetai lava la ua filemu ai foi tatou. Aua ana i ai ia, o, ia o, o, vevesi ia, ia aiga foi lele Sinau ma Nuu ma, ma itumalo. Ua umaga susuga o le isi nuu, le isi nuu, le suauu o le isi nuu. Aua foi, ia matou foi la e tupu. Suauu o le isi nuu, le isi nuu. Ioe, a foi matou foi la e tupu tele o isi atunuu. Aemaise lava la mo mea o fanua foi lele indigenous ma mea tau tribal lands foi lele. Ia, o le mea la e tupu i le tele o atunuu nei, ua vaai atu le tele o faigamalo, ah, sorry, o le matua tamaoaiga lava o eleele nei lea i lalo. Ia, ua fai ai loa ma isi Tulafono na faavalevalea na e manao loa e nationalize, pe faaaoga le faa-Peretania. O le a aumai uma lava le punaoa lea e i ai i le atunuu i lalo o le faigamalo. Ioe, aua o le mea lena ua fai e le tele o isi, aemaise lava Malo nei e lea e pulepule tu ia po o Malo faakomunisi ma faafitafita. Ia le aumai loa lena, lona uiga, o a pe fai mai o fanua o tuaa ma tuaa ua tuanai atu, ua i lalo uma lava, e pule lava le Malo i le faaaogaina, ia e tele lava lana o atu loa laili aua e o atu loa ia kamupani ma tupe ma mea uma. Ia e aafia uma. A o le taimi lenei ia, i lalo la o faiga faavae la ua i nei faaletamaoaiga, e le gata la ina ia faaaoga le punaoa, a ia faaaoga e o atu kamupani ma auala e toe mafai ai ona toe faafoi le ia le lelei foi lea i totonu o le tele o nofoaga nei lea la faaaoga. E le gata la o laufanua i le eleele, a o le eliina foi, aua e oo lava i tai gataifale, a tele foi ia minerale ia o la foi ua oo i ai le eli foi lea, ae ona la manatua Australia tele tupe ma oloa Australia. Ioe, tele tele ia, tele tele le resource a Australia lea, te mulimuli ina ou faalogo ai le faatoa 3% ia i se mea o le 1980 pe faatoa 3 ea pasene le resource a Australia lea ua faaaoga lona uiga, ua matua tele le life a Australia lea e totoe. Le, le, Ma e la foi e tele isi punaoa la e le i la e le i maua. O matua e na o vaega ia aua la e fai suesuega i nofoaga ia, a o le tele o, aemaise la ua matua foi tele nofoaga na ua i lalo o Aborigine, no, Aboriginal tribal land foi lea. O le tele foi ia o le tamaoaiga na i ai ia ona e le o tagofia e le Malo ia ona o la e matua tele naua. Mo'i lelei. E le gata la o totonu o laufanua ia o Australia i States, a o gataifale foi, matua la e oa ia o le gataifale o Australia. Ia faapena foi la Niu Sila, ia ma le Pasifika ia na tulaga mai. Ia pei o le tulaga la i le vaai, a o le taua foi o tatou talanoa ai, ina ia o tatou, a faapea e tulai mai se tulaga foi lea o se tagata taualoa pe taitai, o le a lava, po o le Malo, po o le Ekalesia, po o le Faalapotopotoga, e i ai lava lou sao, ia e manatua lelei e i ai lou sao o oe o le tagata tausimea a le Atua. O oe e te vaaia lelei lana foafoaga aua o lea ua, ia lea ua tatou vaai atu i le tele o faafitauli lea i greenhouse effect, le siitia o le maualuga o le tai ona o le ona so le eli o le punaoa lea o le koale, le le faaaoga ia, le maua mai suauu uma mea uma nei. Ia ua tele lava la ina vevela ai le Professor, o lea e whina le fau e saunoa. Le fai mai o Pulasi Mauala, faafetai i le afioga i le Professor mo le faamalamalamaina ma faasoa mai i lona tomai. Ua ta toe fia alu lava i le aoga, Professor. Ioe, pei e aoga le tulaga fesili atu foi i le Koviti, ia, o lea foi e molimauina o le afioga foi i le tamaitai o le Maota po o le susuga foi a Ainuu, ia, o ia foi sa aafia i le Koviti, ia, lea foi ua molimauina foi e Ainuu le aasa foi i le matautia foi o le faamai. I lona uiga la, o lea foi ua lavea Ainuu i le foi le RNA ma le DNA, ia lea pe po o le tausaga avatu ua sui foliga o Ainuu aua o lea ua feoai. Lea te vaavaai atu foi i totonu o talo a Samoa foi nale, ia na aumai tatou talo e lanumoaga, le tau, ia ua alu alu alu, ia le po le mea lena ua sui foi le RNA ma le DNA o le talo. Lea ua tau vaai atu, ia lea e te saunoa a o lea e faasolosolo mafaufauga pei uma o Pulasi, koe fia alu lava i le aoga koe faalogologo. O le taua, manaia. Ia lelei, saunoa mai Professor. Lelei, saunoa, ai luna fisa. E manaia ia le saunoaga a le Polofesa i le faafogafoga le mamalu o le atunuu. Aua o le toatele lava o nisi, ia pei foi la o nai ekalesia pei ona saua, ia e le, e le mananao i tui ia ona o latou foi talitonuga faale-ekalesia. Ia ae o au ia ou te molimau atu lava i le taimi foi na ou vevela mai o le faamai lea, ia aua e eseese ituaiga tagata mo le faafofoga silafia foi a lau Afioga i le Polofesa. Ia o matou e toafa na uma le tatou le tatou polokalame nei, ia ae omai ia nai tamalii ia o le matou ekalesia ma le meaai. Ia ua matou faafesagai toafa la, o Toleafoa, o lona uso ma ma se tasi foi o tamalii, ia ma au. Ia, o le isi la ua maua i le mai, ae le maua ai Toleafoa ma lona uso ae ua ou pisi. Lona uiga e malolosi tele ia. Aua ko ke, ke, ke le manao e share atu ia agufe e Lona uiga e malolosi tele ia, ia le aukau o Toleafoa ma lona uso e tetee faamai, a o au la e vaivai ua foloai ou maua ai le. Ia ae ui i lea, o le mea sili ma le taua na ou maua, a ua tasi lou tui na, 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 ua uma na fai. E ui lava la i lena tasi, ae oka so'u kigaina koe, ke faamavae faafia. Ae ou te tagi ma ou faapea, Talofa e ia Samoa, pe a oo atu nei faamai, ia, foi lele i, ia, Ia, ae o le mea sili, ia, o lea ua toe foai mai lava le malosi. Ua uma foi la ona ona saunoa le Palemia a matou ia i inei i Ausetalia, e le toe i ai ni, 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 ni lockdown e toe faia. Pau le mea o le o e fai tui, ua uma ona aumai le tui muamua, sau le tui lona lua, lea la ua sau le tui mulimuli, pau lena. Ia, e te talitonu foi, e faapena foi se tatou Malo faapelepele, ia ua tatau loa ona o e faauma tui, ia ae talai tatou tatou vaalele aua le feoai atu o le mamalu o le atunuu, e mautinoa lava e le toe alu ese le faamai, lea lava ua i ai le faamai, a ia maua, a la ua tele se fesoasoani a Tui mo tatou i Samoa. Ia o lau auauna ia tau faaleo atu foi o lenei foi faamai ua aafia ai le lalolagi atoa. Professor, faapea au i aso ia, e i ai tagata foi lea faalanau mai ma matua mai, ia pei lea na e saunoa pe pipii taliga, pe pipii taliga. Professor? Ia. Talofa, Professor. Talofa, Professor. Mike. Ia, malo lava le onosai i le mamalu o le atunuu ina ua 29 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, ua motusia mai ia le tatou fesootaiga ma le polofesa, ia lea e toe taumafai atu. Ia, ae faamalulu atu i le tele o fesili a le matou vasega. Ia, o taeao le We're isi sorry, the number you have O taeao le isi aso e a foi, e alagatatau ai fesili. Ia, o le aso lava lenei, ia o le aso lava mo le polofesa lava ia i le mea e fia talanoa atu i ai. Ia, o tatou tusi ia, taeao e lau ai le isi tatou tusi, tusi lea ua taunuu mai nei i tatou ofisa. Ua sua i ai polofesa. Ia, lea la ua toe maua mai le fesootaiga, ia ae faamalulu atu i le mamalu o le tatou atunuu e tusa foi ma le motusia o le tatou. Talofa lau Afioga Polofesa. Sorry, the number you Oh. Ia, e le o tali mai lona uiga. Lona uiga ua alu Professor mai le uaea o lana telefoni. Ia, pei o le tulaga lena Ainuu a. Ia, e toatele foi e o lo o faapena ona, ae i ai le manatu maualuga lava e tele o fesili lea e aumai i tatou polokalame i lenei aso. Ia, ou te iloa taeao le isi tatou aso, ona e i ai le talitonuga e i ai le mea la e tele ia o mea ia ua tutupu mai nei ma tele o fina lea o tusitusiga ia ma faasalalauga o le auala nei. Ia, e faatatau foi i le mea lea ua leva ua ave mai nei i Samoa ua salalau nei. Ia, ou te manatu o taeao o le a faapena ona tatou talanoa i ai le fuga o mataupu ia, se i uia foi tulaga masani foi e tatau ona fina i ai, ona tatou pai loa lea i ai i le tulaga lena pei ona ou faalogo atu ai i nisi o faasalalauga na poe ai ni tusi ma ni mo faamatala mai foi ni mea o lo o tupu i totonu. A o lea tatou te iloa o lea tatou te, o mea uma lava faapena, lea foi na faasala ai e le Fofoga Fetalai le, a, le Afioga foi po o le alii faipule po o le susuga foi i le Failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ona o le taualoa ma mea faapena. A, ia lea e lagona le faanoanoa le loto. Ia, lea ua ta vaai atu nei, ia, a latou e fai le Tulafono, ae toe soli le Tulafono. Pei o lau tilotilo atu lena i ai ma lau vaavaai atu foi lena i ai. Ia, e le o taeao le aso fina lea ou te manatu ai, ae se i taumau atu Professor e te faauma atu lava le tulaga lena. Ia, ou te iloa foi e ao pea ona ou fesootai i le auala aloaia, ia ona matuai tatou talanoa lelei loa laia lea. Ia, mai uma le tatou pena o luga, se i tatou talanoa i le mea lea ua tupu mai. Ae o le taimi nei ma le tulaga faapena, ia, e ou te le manao e fai se faamatalaga, se i oo i le aso a taeao, e mautinoa lelei, ia ma maua mai foi le le fina le le avanoa e fina le mafai ona tautala Toleafoa. A, e pei foi o le tusi lea foi lea na lau foi i le la Aso Sa. A, ia e fina le i ai, ia o le manino o se mea ma se tulaga faapena. Leaga la e eseese la ma le mea lea ua tupu mai, a, o le mea lea ua tupu mai o mea i totonu o le Palemene, a, a lea ua puaina mai fafo. O lea la ua, le mea la lena lea ou te faaeteete ai, a, se i oo lelei lava i le tulaga, ia, Masalo o na nei, nei mo lau fesootaiga ma ou fia malamalama lelei, ia ona ou talanoa foi lea i luga o auala aloaia. Luga e tusa ai foi, leaga e tatau foi ona aafia mai le susuga i le Tusitala ia Atatanoa, e tatou te talanoa ia matuai faamalamalama mataupu faapenei. A pei o le tulaga lena e faamalulu atu ai le toatele o le a tatou te iloa uma le tatou faanoanoa i faasalalauga ua sau i luga i nisi o tusitusiga i luga o le internet, i luga o newspaper, Ia faapena foi i luga o isi foi polokalame faasalalau, a, lagona lava le faanoanoa i le le mamalu o ia tulaga faapenei. Ia, a o mea la na, ia ou te le manao ai nuu o te, a, tau ona faaataata atu, Ona ou te iloa, si au, e i ai ni tulaga e ao ona ou paia muamua, ia ona ou talanoa loa lea ma faamanumanu. A o le aso la taeao, matuai, o le matuai e faamalamalama ai mea faapena. Ae se i toe taumafai tasi. Ua uma le tulaga lea ua i ai lau Afioga Toleafoa. Ioe. Ua uma le milomilo upu, a ua milomilo tusi. Ioe. Le gata ua milomilo tusi, ia a ua e tele le fia faamalamalama mai o latou mafaufauga, ae matua sese lava o latou faamoemoe. E pei o le mea fina e sao ae le ao. Se i toe taumafai atu Professor po o. Ia, aemaise foi le faalogologo atu foi i le tusi sa lauina i le Aso Sa na tea nei. Ia, ou te faalogologo atu foi i isi polokalame i Niu Sila ua faapea mai ua tatou laua le tusi e aunoa ma se, a, ae, ae le o se tusi a le polokalame. Ioe, O le tusi ua leva ona i luga o le upega tafailagi. Ioe, ou te, te manao si o tali faalelei atu i le, a, i tulaga na, ona ou te manao, leaga le ave le avanoa i le professor, ae se i ou talanoa auiliili se i, se i aumai foi o matou foi tusi i fafo, a, e matolia foi Ainuu, o le tulaga foi lea na masani ai na ou laitiiti, a, na lauga ai se tasi o faifeau, a, i totonu o le matou falesa i Kueli, EFKS, au faifeau la ia, ia le susuga ia Siosi Yeriko. Ia na ou faalogo lava i le faaupuga lea, na sau ai la le isi faifeau toeaina fina le lauga ai au faalogo la, na uma lea lou alu i fale, o le matou aufaipese lea o le aufaipese o le Lautalavou ma le Agosa. Na ou teu ai i lou loto le lauga lea le toeaina, fai mai, o oe o le tusi o ou matua. Ioe. O oe o le tusi o ou matua. Po o fea mea e te alu i ai, o oe o le tusi o lou tamā ma lou tinā. Fai mai loa ma lana faitaitaiga, a, a o se atalii o ai? Ioe. A, a, e kupu loa se mea, a o se atalii o ai? O mai lea le faifeau toeaina, o oe o le tusi o ou matua, o lou tamā ma lou... So se mea e te faia, e refer, o ai sou tamā? O ai sou aiga? A, lona uiga la, o mea uma e te faia, e toe refer lava i nai ou matua ma lou aiga. A, Ioe. Lea la la ou te vaavaai atu foi nei, a, ua talanoa isi i tusi e isi, a, ae le vaai ia i lona tusi. E le tago ia talanoa lona tusi. Ioe. Aua o isi tagata, o matua leaga o latou tusi. Ioe, o le matua leaga o latou tusi. Aua e talanoa mai tusi, ae suesuea latou olaga, o le matua leaga, e falepuipui isi, e gaoi isi, e amio valea isi, e fina le, e fina le, tulou lava, o laumei isi, o lea tulou lava le faafofogaaga a le atunuu. Pei la e foliga mai, a talanoa loa i mea nei o tusi, na e tilotilo ifo loa o oe pe faapei lou tusi. Le tulaga la lena a talanoa loa tatou i mea nei o tusi pei o tulaga i ai. Vaavaai oe pe pe na pe na pe a mai lou tusi, lou tusi, aua a aumai nei lou tusi e lau e tagata, ia na e fagoagoa mai, o le gaoi ia, a, a, ia o le, a, o le, a, o le pepelo ia, o mea faapena, a. Lona uiga la, afai tatou talanoa i tusi, na e talanoa muamua lea oe iā oe, a, pe a mai le tusi o oe, a, aua o le tusi o oe, e refer, a le pe le lauga faifeau toeaina lea te teua mai, a, alu mafaufau, a, o oe o le tusi o ou matua, o oe o le tusi o lou tamā ma lou tinā. Ae ona la na alu se mea, ia e mafaufau lelei lava po ua lelei lau tusi, a, o se atalii o ai, a o fea e sau ai, a, o fesili uma na i ai. Lea la ua tatou vaavaai nei, a, le tusi lea na i ai, ua tatou iloa o le tusi o le faamaoni, a. Ia a le omai nei tagata sili ona le faamaoni, a, ma ni tagata foi nale, ia ua faaali o latou manatu i le tusi, a. Mea la lea e fai lau faamatalaga, vaivai muamua lau tusi, a, po o le a le ituaiga talaaga na aua a ou fai atu nei tatou vasega, a, se i taga mai le tusi a Pai, a, ia na e vaai loa lea i i, o lea i i ia Fono i Moana, a, a, le sa uma o Lamoe, a, a ou fai atu, a, Fono i Moana, se i mafai lava ona e aumaia le tusi a Pai se i lau. Lona uiga la, a aumai nei, ia na e le fia faalogo lea i lou tusi. A, ia na e apply foi lea o au figa le o au figa le your private act po a e mea na ka aumai po a e tulafono foi na a na apply la ia lea ia na e leaga la le avatu ae faamaonia lelei. O le mea la lea e tatau lava finale iā tatou ona faaeteete le talanoa i nei mea o tusi. Ioe, aua e muamua fesili, a, ia ua uma la ona lau ma le tusi o le tagata lea, a, ia se i saili mai le tusi a Pai, a, aua na ou fai atu ia Fono i Moana, se i taga mai le tusi a faamolemole. Ia na mai loa lea, le Aso Sa foi lea, ia na lau la ia lea, e tusi mai ai, ia, sa falepuipui, a. E lelei. Sa falepuipui, a. E lelei la le falepuipui i le ula vale. A o le falepuipui lava la lea i le lima tago ese. E sili ai la oki ai. Ioe, sa gaoia se tupe i Samoa e le i sau. Ia, ia, o le mea la lena tau tusi, a, lea la e taumafai e whina le tau faauma atu le polokalame a le Professor, a, ia, na ou te alofa i le Professor i lana polokalame, a, se i mauma lelei, na ou talanoa lea lea o taeao, mea la na fai atu ai Nuuu, Ia, e faamalulu atu i le vasega, a, aua o le matou vasega, o se vasega malamalama tele. O le vasega a outou, o se vasega e le tapasaā ia. O le mea lava lea o le lau atu o le tusi ae fai e lau atu le tusi na tusi e le lima e le ana le tusi. Ae la e ua fai mai o le faaleaga ma le a ma le a. Mea la lea lea te fai atu. Ae la e faailoa atu le pepelo ma le gaoi ma le aiafu a le atunuu. Tusa le tulaga lea i Nuula lea te ia ua faaletonu mai le telefoni o le professor. Pei o le tulaga lea te fai atu nei Fina le e i ai le le tusi lea ou te faalogologo atu ua salalau i fafo. Ia o le tusi. Vili atu loa la ia le afioga ia Ataatanoa e faa Ailoga a toe maua mai le afioga i le polofesa. Leai, se i faauma atu pea oe ke seu mai. Ia faamalulu atu i le mamalu o le atunuu e a Mike, ia aemaise tatou pese na se i faatova ai foi ia le mafuta mai a le mamalu o le atunuu i lenei taeao. O e vaai atu le inisinia. Vaiaso nai muamua. O Iesu. Toe 16 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, ou te iloa ua le o toe maua se tatou fesootaiga ma le afioga i le Polofesa. Ia, e le iloa atu e tatou po o le a le mea ua tupu i le telefoni a le Polofesa. Ia, ae Toleafoa, ia, o lea foi ua toeitiiti maea le tatou polokalame, ia ae saunoa ia le mamalu o le atunuu. Ia, pei o le tulaga lena e i ai, ona o le tulaga foi Ainuu, pei o le tulaga i le i tala lea ua lea ua pei lea ua salalau mai luga i nusipepa aemaise foi ia nisi foi o polokalame o faatatalanoaina, a ia se tasi foi o tusi foi nale ia o mea ia o mea tau le Palemene e leai ma se isi, a e lelei lava mea finale ia i le nale mea ia o mea i totonu o le Maota, mea i totonu o le o le o le Maota. Ia ae liki mai fafo. Ia o le fesili muamua lena o le taualoa. Lea na tatou vaai lelei ia le le afena le tusi la o le tusi o le Fofoga Fetalai, a tusi a le Susuga Fofoga Fetalai. Tatou vaai lelei a na na fena le na na fena le na faatulai ia le afioga i le sui usufono, ia le Ona o tulaga nei o mea o la e talanoaina, a, o le latou, ia le e le i atoa se, e le i i ai se taeao o lenei Fofoga Fetalai, a, tulou lava le upu tuusao lava ia, ae ua tutupu mai mea faapenei, a, lea foi la la ua i ai, lagona lava le faanoanoa, na ou faalogologo lelei lava ma ou faalogologo ina ua whina lea, sau foi lau uso tau mai ia te au, ua e faalogologo i le mea lea ou te fai atu, e leai ou te le faalogo ai. Ia mai alu faalogologo ai na, pe le a se, le a le sao o la mea e te faalogo atu ai. O le aso na ou faalogologo ai. Lea la ua ou loa nei ma ou suesue atu nei, oi sole, a, o mea i totonu o le, o le Maota, ia a ua sau i fafo. Lea la lea ua manatu ai Finale, a, taeao. O le a faaavanoa taeao ou te talanoa ai i le mataupu lea Ainuu, aua foi le faamalamalama a le atunuu. Leaga o mea ia o lea e sese ai le tele o, a, o mafaufauga ma manatu o le atunuu. Ia, ae lea ua faamatala mai nei ou te faalogologo atu, ia, e le o faamatalaina ia Finale ia i tulaga muamua o mea la e i totonu o le Palemene. O mea e le mafai ona ona talanoaina ona o lea e i ai tonu, ae tau lava o le Fofoga Fetalai, a, tau lava o ia ma le, o ia o le Taitai o le Maota. A o le mea lea ua tupu nei, ua salalau mai fafo, a. Ia lea la ua tilotilo muamua, ia, o se faiga nei lau homework lena nei, ia taeao loa solo loa ou talanoa atu i ai i le mamalu o le atunuu. O le mea lea tatou uma e fia le tou faalogologo foi i mea ua aumai i luga i upega tafailagi o le tatou vasega, ia ma mea nei, ia o le taeao le tatou aso tele. Ia o le tulaga foi lea i le tusi lea fina lea le tusi foi lea na ave i le Tamaitai Palemia se tasi foi o member a fina lea o le o le o le vaega o le FAST. Ia, lea ua ta faalogologo atu nei, ia ua talanoa mai foi nisi i tulaga o Tulafono ma tulaga faapena, ia ae galo atoa ai le aano o le tusi, a, galo atoa ai mea lea i totonu o le tusi, a, e, o lea ua oso i le sitepu 2, a, ae se i tatou o i le aano o le tusi, a, mataulia foi na fai atu o oe o le tusi o ou matua, a, pei o le tala lena o le faifeau toeaina lea na, lea ou te teu mai lava e oo mai i le taimi lenei, o oe o le tusi o lou, lona uiga, o lea ta te talitonu, a e tusia se tusi, o lou tagata atoa e fai ai le faamasinoga, a o se atalii o ai, a o se tama o ai, a o se afafine o ai, a o se tama a ai. Ioe. Aua foi la e iloa le tagata, e iloa lou faasinomaga, e te alu i se mea e fesili tagata, a e faia se mea lelei, e fesili tagata o se atalii o ai, a e faia foi se mea le lelei, e fesili foi le mamalu o le atunuu, a o se afafine o ai. Ioe. O le tulaga la lena lea e i ai i le taimi nei, ua tupu mai nei le faalavelave, ua tupu mai nei le mea lea, ua ta vaavaai atu, ia, ua le, ua le fesili finale le tulaga o le aano o le tusi po o le a le taua o le mea lea e tau mai e le tusi. Ae ua talanoa i luga i tulaga foi nei e finale pei foliga mai ni talanoaga ni tagata foi nale e taumafai e cover up ni mea, a. Nana, ioe. Nana ni mea. O i la, a e tago la la e toe saili i tua ia le tusi ma tagata ia e finale e fai mai o le mea lea ma ma, na tago lea aumai le tagata na, aumai loa lea aumai lana tusi, a, tago lea aumai lana tusi. Se e se saili fua le talaaga o lea tagata. A saili atu nei, ia, o mea faaletonu. A, lona uiga, afai o lou tusi o oe se tagata faaletonu ma se tagata finale, ia, o ai la e talitonu pe a e faamalu mai se tusi a se isi? A, o ai e talitonu ia oe pe a faapea e te faamalamalamaina se tusi a se isi, ae aumaiga lou tusi o oe se tagata le lelei? A, aemaise lava tulaga ia e tau ua, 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 foi lele, ua ave oe pe ua maua oe se Tulafono, ia, pe ua, ua molia oe, a, pe ua faamaonia foi lou moliaga, a, a e sau la i luga o mea faapenei, oka, oka, a, e tasi lava lau tilotilo, a, te le talitonu ai au ia. A, aisea? Ua ou vaai atu i le tusi lea ua matua faaletonu lava o le talaaga o lea tagata. A, pei o le tulaga la lena ta te faaeteete ai, aua pei foi o au ia, a, ou te iloa o au o le tusi a lou tama ma lou tina. E sue mai e tagata lou tama, e sue mai lou tagata au, toe sue mai lou, ma lou toeaina, a, toe sue mai ma au, a. E, o na e te manumanu ai i mea nei o tusi, a. Lea la ua tatou vaai i tusi, a, ia ou te vaai atu, o le matua leaga faia o tagata ia e faamatala tusi, a. E lelei lava la puna le avatu i tonu pe i ai sou record leaga i le mea sa e faia. Ia, o tele la o tusi ia e faamalamalama mai e tagata finale i mo mea o page finale, a. Ia, e moni lava e faamalamalama mai, ae leaga e le o faaalia mai ni faamaoniaga finale na o tala lava ma ae lalafi mai tua. Aua foi o le tele o tagata ia e faaleagaina Toleafoa, a, e le faaalia mai latou, a. A lea la o tagata ia e faaali mai latou foliga ae faaleaga mai Toleafoa, ia o la ua i ai le Tulafono, a, e i ai le Tulafono ia e pai atu ai se taimi, ma Tulafono e sau ai se taimi. A o tagata ia e lalafi mai tua i fake pages ia, a, ia e le mafai ona fai atu se mea faapea o le ma'i lena, a lea la e fai atu nei, o tagata na te faia mea ia ma fai a, faitau muamua oe i lau tusi, a, ia ua te vaai atu i le isi tusi o le isi aliiga, a, matua leaga fai lava, a, o pipii ai foi mo latou faailoga, a. Lona uiga la, e molia loa oe i se Tulafono, pe te finagalo, ia e tatau ona e faaeteete e tautala i tusi a isi tagata. A, pei o le talanoa atu lena. A lea foi e tusitusi mai foi le matou vasega i tusi a isi, a, faapea o tagata ua maliliu, a, ua leva ona maliliu, ia ae nofo le faitusi lea i o Aukilani i Niu Sila, ma aumai pepa fanau a nai tagata na ua maliliu fai ai sitiseni a tagata ua feola a. Ia, a foi la mea lena lea e fai atu ai lau faamatalaga, a, mea lena lea lea i ou te faamalulu atu i le tou vasega, se tou vasega se matua faatupu faalavelave. Leaga o camera matou vasega e matuai aki. O le tou vasega se o se vasega faatupu faalavelave tele te, ia. Fai foi radars ia e tutu solo auala Ausetalia pe maua ia mea ia feoai ma le matou vasega. Mai le matou vasega, o le matou vasega e i ai fono, fono i Moana, pele sa uma o Lamoe, o nei e i ai ia whina le Upulasi, Faamaluaii, ia Asovale Falavaau, e leai lava ma ni o latou mafaufauga faapena. Leaga o le tou vasega e malilili ae matou vasega e lelei, e lelei, e lelei le vaai, lelei mea faigaluega. Ia e ui i lea, ia a ta alofa i le tatou mafutaga Samoa i lenei taeao. Ia ae ou te talitonu lava tatou te fia mafuta umi. Toeitiiti lava ou lelei i le kamutaga o le masini la e fai e le inisinia. Ia a alu lava lea o le inisinia ia, a la ua ou tau iloaina fai ia le ia ia le ia ia Faafetai atu i le matou vasega le augafaapae ia Paula Banks, ia malo lava le faatasi mai, ia Tina Taiana, malo lava Tina, ia onosai i le aso a taeao, susuga ia Sitagata Ellen Barnes, ia malo lava le faatasi mai i lau Afioga i le Aposetolo, alofa tele atu foi ia Patolo, ia Kermete Patolo ma le tina ia Lima, po o le Afioga foi i le Aposetolo ia Patolo, ia Faamaluaii, ia faapena foi, faafetai lava tina, faatasi mai i le tatou mafutaga. Ia Miti Edwards, malo lava le soifua ma le lagi manuia. Miti, taeao le tatou aso tele, ia se i e nei mea e tatau ona uia e Toleafoa muamua, ae tatou te le i talanoagia tele o nei mataupu, ia aemaise lava mea ia ua tutupu mai. Susuga ia Faletoi Faletoi, malo lava ia te oe le tama, faatasi mai, ou te iloa lava o lou aso lava nei o le Aso Toonai. Ia faamalulu atu, ou te le iloa po ua Po ua te i lava ua tipi moi le saunoaga a le Professor mai o i Samoa, ia ou te le iloa, o lea ou te vili atu, ou te vili atu, ta te ofo foi ta ita ia ua, ia fina le lona uiga pe i ai se mea ua tupu, ia e na o masalosaloga lava. Ia faapea foi ia Susuga ia Savilio, malo Savilio le faatasi mai ma tatou mafutaga ia te oe le uso. Ia faapea foi ia Le matou vasega lena, o fina lea ua faatasi mai, ua misi lava i le susuga ia Le afioga lea Manusina Bird Joseph, a ua matua misia lava si nei uso, ia ona o tulaga foi e tuatuagia pei ona fai atu, ia e o lo o faapena ona auai atu ia le puipuiga o le filemu, pei o le taua o lo o faapena ona tupu mai o i la atunuu. Ia faafetai lava Joseph, a faafofoga mai, tatalo atu pea mo oe, manatua pea oe mo finale le tatou mafutaga, ia mea lea e lelei ai mea nei o mafutaga, ia ma tatou faafetai i le Atua i auala ua tatou mafuta ai ma tatou feiloai ai, ia o tatou o le fanau kerisiano, ia o alofa tele lava lena o le Maota Samoa, viiga i le Atua, ma ona paaga, tama ma tina, ia o lo o tapuaia alofaiva faatasi ai foi ma alo o le atunuu, alo uma o le tatou atunuu e atu i Tutuila ma Upolu ma so o se mea lava i fanau i Amerika faatasi atu, ia faapena foi ona momoli atu alofaaga o le polokalame nei mo outou. Malo le tau i le taua, ia malo foi le lototele, finau mo le filemu o le lalolagi, a outou lelei, ia manuia foi si o tatou atunuu, aua a oo nei ina faaletonu, ia faapena foi ona salalau atu lenei taua i le lalolagi atoa. Ia, pei o le tulaga lena i Nu'u. Ia, malo lava Toleafoa, faafetai tele lava i le matou vaega lea i le matou i luga o le api o foliga, faafetai tusitusi faaaloalo mai, ia, tai foi le talanoa faaaloalo, finagalo malie i outou finagalo ua le mafai ona tali atu i lenei taeao, taeao, le aso a taeao pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lo outou soifua ma so matou ola, le itula e 4 e amata ai le tatou polokalame, ia o i ina o le a tali uma atu ai outou fesili, e oo foi i le tatou tusi lea pei ona talanoaina, ia o le a faasao lelei ona laulelei atu taeao le mea sa tusi i le aao o le toeaina. Ia ae mo lenei taimi Samoa lou atunuu pele i le loto ma le agaga, ia, faafetai lava le mafuta mai, tatou polokalame lena mo lenei foi taeao. Manuia feau ma tiute o lenei aso, faapea foi i tonu o aufaipese taitasi, ia kokogo ae le i ma le oloko aua le viiga o le Atua. Manuia foi susuga i taitaipese ma, ma, ma faipese, ia aemaise foi le faasauni o auauna a le Atua i le veloina o le tao o le talalelei i le aso a taeao. Ia i ai le agalelei o le Atua ma faamanatu mea sa suesueina, ia aua foi le faafofoga a le mamalu o le atunuu, ia tupu tele pea le ola faale-faatuatua mo le Atua. Manuia tapuaiga a matua i laoa ma maota, ia tatou toe feiloai a taeao, ia faasoifua. Enu, ae ne i uma lau saunoaga, ia, ae Seta Afamasaga ma Pelesa Leota, ia ma nisi uma o le tatou mafutaga, aua ne i misi le aso taeao. O le aso taeao pei ona ou tatalo atu, le aso taeao, ia o le a tali atu le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, e tusa foi ma tulaga o lo o faapena ona aumai ai foi i luga ia lenei foi ia tusi ua salalau mai luga ina o tusa foi o tulaga. Mea lea lea Finale ae fia faalogologo mai le aso taeao o le a tali atu ia Toleafoa ma Ataatanoa ia pea foi le tausala le Maota tali atu i taeao e tusa ai foi ma le tulaga ona. O au ia na le laukusi ia. Moe. Ona vaai, vaai, vaai fua lau kusi. Ia lea la toe vaai atu nei ona o le tuatuagia foi o le susuga ia Mike, ia e susu foi Mike nei e fai foi ia lana foi galuega, ia a ua le toe maua se fesootaiga ma le afioga i le Professor, ia tatou te iloa foi na le, ia le uma faiaso o le alii. Mea la lea tautuana, taeao le fa, ia na tatou talatalanoa foi, se i tali atu foi le Maota o Samoa i viiga o le Atua, i le maemae mai foi o le la foi itu, aua ou te iloa nei, o lea ua ta faalogologo atu foi nale i ai, ia, tautuana, ia o oe o le tusi o ou matua, tusi o lou tama ma lou tina, tatou uma lava. Ioe, ae faalogo atu e faaletonu lau tusi, ia, faaeteete, ioe. A faalogo atu e faaletonu lau tusi pei e foliga mai e faalelelei ia tulaga, ia, faaeteete ona se a, ona ou te iloa, o i o le a suesueina ai tagata taitoatasi ma latou tusi. Ia, o le tulaga lena i Nu'u. Tiga lava ona e silafia igoa o le valu e fia tuua ai le mea nei e le inisinia, ae, ia, ae Samoa, ia tatou feiloai i le aso a taeao. Faasoifua ia Samoa, lou atunuu pele i le loto ma le agaga, mai le polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. ua faigofie, mea faigata, aua ua talitonu le tole tama, pa maulalo loloto ma e soso mai, e leai se mea e faigata, ae ua le pa.